Moin, ik bün Jördis Weerda. Ik bün 2004 in Willemshaven boren. Ik wahn in Neenbrook un ik leev de plattdüütsch Spraak. Moin alltosamen un von Harten willkamen to Platt för junge Lüüd oder ok Platt för Anfänger. Wi sünd vondagen jümmers noch bi de Orchester, also bi de TMV in Rundkarken. Un wi kiekt us hüüt mal de Slagtüüg an. Hallo alle zusammen und herzlich willkommen zu Platt für junge Lüüd oder auch Platt für Anfänger. Wir sind immer noch beim Orchester, also beim TMV in Rundkirchen. Und wir gucken uns heute mal genauer das Schlagzeug an. Denn so'n Slagtüüg, dor köönt wi gor nich op verzichten. Dat gifft nämlich de Takt an. Das Schlagzeug gibt uns den Takt an und da können wir gar nicht drauf verzichten. Un so'n Slagtüüg, dat besteiht ok ut verschedenen Delen, to'n Bispeel de Basstrommel, de normalen Trommeln un de Becken. Und so ein Schlagzeug, das besteht auch aus verschiedenen Teilen, zum Beispiel die Basstrommel, die normalen Trommeln und die Becken.